Фӕндӕгтӕ ӕмӕ тъунелты проекттӕ арӕзтадмӕ реконструкци, электрон тыхы системӕ, дондзӕуӕн станцитӕ, магистралон бастдзинад ӕмӕ газуадзӕн хызӕгтӕ. Сергей Меняйло Мамысоны курорты райрӕзтыл ӕрдзырдта дзуапдӕттӕг ведомствоты минӕвӕрттӕ ӕмӕ Кавказ РФ-ы генералон директор Хасан Тимижевимӕ. Мамысоны ныртӕккӕ аразынц транспортон ӕмӕ инженерон инфраструктурӕ. 2012-ӕм, 2023 азты фӕнд кӕнынц ӕртӕ фӕндаггон объекты саразын. Уый тыххӕй ацы аз рахай кодтой 865 милуан сомы, иннӕ аз та 721 милуаны, фехъусын кодта дзуапдӕттӕг комитеты сӕрдар Солиты Тариэль. Цӕрӕнуӕтты коммуналон артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майраны ныхӕстӕм гӕсгӕ донгуырӕны онг рӕстӕгмӕ электрон тых бауагътой. Ӕрдзон газ уадзыны проектыл дӕр кусынц. Хызӕгты дӕргъ уыдзӕн 16 километры. Бӕрнон кусджытӕ уӕлдай ӕргом аздӕхтой ӕнӕзакъон арӕзтӕдтӕм ӕмӕ культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объектты уавӕрмӕ. Сергей Меняйлойы хъуыдымӕ гӕсгӕ, курорты фӕзуатыл хъуамӕ саразой музейон комплекс. Цыртдзӕвӕнты рацарӕзт кӕнӕ консервацийӕн хъуамӕ уа иу концепци, бафиппайдта регионы разамонӕг. Ӕдӕппӕтӕй ахӕм объекттӕ Мамысоны курорты сты 48. Проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ дыууын дыууӕйӕн ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтой. Иу объекты цалцӕг та фӕуыдзӕн афӕдзы кӕронмӕ.